Soitan lo lake, si ilo. Akamandar lo lake. Lun ta lun thek-o, lam ta lam ningje thek-o, bai ta bai thek-o tanglo. Pulote J I Kathar ta laso ateng lo, alang lun ta lun, film ta shooting, actor ta man, lam ta bai thek, lam aphu pu, Karbi atum pu mane, lam aphu dole ko lake, la ningjelo pulo kadokave ta thakdun thekthe, ba alam arjudun thong titi pu hedi. J I Kathar ke lalo, Lucifer ajakong si kelong ke. Lahelo, anerlo dangdang ta risomar atum aphan tame api akan avepin pen Diphu town along padamre. Dongkamukam Chariali along ason. Bosta pachi imung lu namala chainong chelong kedam ason partu mare thek hedi. Lake Lucifer ajakong lo mati. Pulote nangchere non. Choklo, enough is enough. Karbi angbong. Laso line pen, aning arlo. Chesik ven si do, tumi ta neli amen en. 5 nong Rongkhang along, Rong Satgaon along. Mojadar Terang arong, Holiram Terang arong lo. Ameka lo. Tenzing Kramsa pu. Tum ningje ke, mai along ke Karbi an chinghon nangji, dhorom alam chipu nangne pu, non nang J I Kathar abang ason ningje pu nangdodun thekthe pu ma sa kabar kan dak man dodundedet abang ju. Lake example lo, evidence lo. Ta Horen Sing Bey aphan do ma evidence ason. Nangpaklang tha J I Kathar, kaman. Ne challenge lo. Mane J I Kathar along aphi dun kita tu nangpaklang hato. Neli Christian aphan langselet upai di. Ave, tumi ta neli chethan, ako chethan nai. Kerapdun long, keklemdun long pulote. Rongkhang alo ho batai hini lo kebi. Maximum kerapdun long neli. Lapen Rongkoro along do ho ke neli opposition MAC channel along 5000 per month neli salary. Tetya. Suri pho nang neli dorma. So si hobha kedong bong an pandel kethenei neli kibin det sound system neli archadundet. Sonda thaksi Jaljuri along pado, hobha pado ho. Nithom aprogram asan tinta ok chu ugun e un e aso hobha along dun tu akorte ingjir tu. Lapen tangka ta ahobha jutdet ahin dolang 80,000, 80,000. First time lo to, first ever lo lason surplus budget kedo. Lasi neli MAC ban bom Rongkhang lo, Christmas lo pute a-church pin neli arnam adan suri isi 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 kipidun do. CM akehai tame pidun. General 1000, 1000. Nane a-church abang jongsi asapso pine problem do chepite 5000 to 10,000. Bas CM akehai tame lasonsi pidun bom. Ako non na pidun bom. Te J I Kathar pidun lo mane neli chinine lang don atum. Angthin si langno apot pipe bon. Angthin langno pu neli pu abang lelo. A-ik asopo lo, akorte asopo lo. Angtong. Angtong sode Angtong dah ho. Angpong. Angpong Kathar. Akorte asopo lo. Achor abang osomar chopathe apot. Hospital ponji pu gari chohang dam. Agari ke lutdunlo, nangkele pen bhara nangpinon putok. Akorte asopo aphan ta. Nani bojar kiju dam ithap ta kali, Diphu kedam ithap ta kali. Achor aphansi doctor along pon check up pon anta gari abhara hang keselang pulote. Lasi neli puji. Karbi ahomaj along educated youth atum aphan aphu pahene alo don atum non. J I Kathar, so a Lucifer ajakong kedo ajoine hedi. Lo kethek a-youth atum hedi. Penang atum abangke alang lam atengsi klemlo lapen alang kaningje si ahok putin alo ta ahok kali. Non isi kaphere meme abang lahelo, so youth section atum aphan aphu kapaheno akam klem alo. Non abangke sai chotiki Karbi atum aphan phai ako non. He pusi neli ning thekthiklo. Tema Team Karbi Anglong itum asongja pu maheta pulo. Non aningkan kep lo alangli nangkejapon Karbi Anglong kachingthur theklonglo. Hamren a-town nang. Alangli kachesik dolo ningkan hini angbong Diphu a-town along le koson ma arje keme keklar bor ason hedi. Hamren a-town tame ningkan hini angbong alangli kaprek pulo. Alangli chesik alo, kedang alo, neli kachinidun ateng ke. Lasi ningkan kep cho-etlo. Non ningkan kep chonang alang pusi neli nanglitum aphan tame Chardom lo choningrilo, arnam pen ahirjume hangsi itum chardom lonang, alangli keja abang ke ningkan 10 dam-etlo, non ningkan 10 kevangji ningkan 10 tame alangli leadership pensi Karbi Anglong kachingthurji apharman, Karbi Anglong monsan kedoji apharman, Karbi Anglong a-GDP apabaji ajoine apharman, alangli along itum kadokave tame ning isivet pen nangli jongsi chok pulote, non malom ke Autonomous State alam tame la news bite DPP along ningje ponpon aphrang e ningje ponpe Sixth Schedule non chona. Sixth Schedule ningje chot pute rong lut longledetji, rat aphan pamanghu longledetji, rat atum aphan bai un-edetji pusi non abang ke Autonomous State alam ta ningje ponpon. Autonomous apharman ke jata klempo pu. Klempo pinang. Nelitum chesonglo Autonomous State apharman. Risim kangtang pen kachesong atum ta dolo. Democratic way pen kachesong, jail kejang atum ta dolo, kichi atum ta dolo. Non J.I. Kathar nangli kejapon aparty pen arnisi bak andolon keklem dolo ma Autonomous State aputhak? Dispur along dharna kedodam dolo ma? We want Autonomous State. Implement Article 244 of Indian Constitution pu kaningje dolo ma? Ave di. Thangta ave don atum. Kapachobai alam lok. Mo pen MLA kahai kami ningjelo ka Howraghat MLA. Akan pave pinpin si risomar atum matha thanrong. Son kali mati. Lo kethek master degree, MA kepass ang BA pass. Than nangji pulo alangli ta nominated sa IAS officer lo ke. Kosonsi IAS officer kemanji ma pu aphan nangli thanlo he. Non Karbi hiya nangbong pachelang seleji apasosa. Akam si thanrong. Lasi tumi neli voke joni alam than than lo pini. Tame Lucifer pusi lasi neli ki. Alang